Voy, voy. ¿A dónde iba el comadrillo? ¿Voribot? ¿Te lo voy a grabar? Кишни море, ку кишни море. Кишни море. Не. Кишни. Кишни море. Не. Что мне море? Пидни, пидни, бороли. Это мои любые. У-у-у-у-у-у. Они дейкли, кя гори. Кая на. Теперь тофи не дебазу. Иско тофи не дебазу аби. Не иди. Папа го. Буди де. Ор, иско виша го. Por esto. ¿Eno con niña? ¿Eno? Le, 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 va a dar miedo. ¿Eh? ¡Ay, niña madre! ¿Qué es esto? ¿Qué es esto?